Country people, e don happen again, e don set. Water don enter for inside garri. It's not a small matter. Since Judy Austin say she no go gree Sukwanike, hey, everywhere kasala. As e be say today sef na election day, na today na im Yul Edochie mother come say e wan give Judy Austin woto woto. Hey, it's not a small battle. As e stand now, Judy Austin dey dey on fire. Hey, hey. Mama Judy Austin don understand now say woman dey pass woman. Oh yes, Mama Yul Edochie don show Mama Judy Austin say she na correct ogbonge barrister. Even he sef say she no dey come media, say nobody dey hear about am for media. She say she na powerful barrister. My country people, we all don see am say Judy Austin dey threaten, dey talk am say na so she wan dey bring ogbonge news come outside about Yul Edochie o. Say wetin Yul don tell am about May Edochie. May Edochie, we know say that one don talk am say e no concern am. She no send wetin dey talk about am. Say but wetin concern her be say she want to remain her own and have her peace. My country people, the mother of Yul Edochie now, na she come fall out now. E don burst everywhere. Hello everybody, welcome back to Patience Blogs. If you are new here, don't forget to hit that subscribe button on my channel called Patience Blogs Official on YouTube o, and follow me on all my handles. I am Patience Blogs. I don come back again to come give una the ogbonge gist. Let's dive into the check. It's not a small matter. Country people, e good make e be say woman get action. You see, Mama Yul Edochie and May Edochie, they be like say they want to relate somehow when it comes for action and quiet people. I dey fear people wey quiet o. Mama Yul Edochie don go meet Judy Austin and her mother. Wahala no too much. Mama Yul Edochie don go meet Judy Austin and her mother for Enugu. Na she come dey talk about wetin Judy Austin don dey do since then. Mama Yul Edochie dey tell Judy Austin mother say right from time she no ever welcome Judy Austin. Right from time she don always tell Judy Austin say the person wey im dey see as the wife na im be May Edochie. Say but because of say Yul Edochie no dey hear word, im dey tell Yul say stay for your marriage. Yul say mba. E say Yul no gree pick. E say im too don tell Judy Austin right from time say Judy Austin, remove hand for my pikin body. My pikin no go fit marry agadi ekwenka. My pikin no fit get any business to do with you. E come dey tell Judy Austin, and you see me for your marriage when this whole thing happen? Was I there? Judy Austin say no. E say I no tell you say make you comot your hand for my pikin matter and the marriage. You no gree hear. You say you wan come dethrone the real wife, make you come become the wife. I told you and I will continue to tell you. As you say this your pikin, say na my pikin, na im get am, I accept am. But you see you, you no go fit continue to be my pikin wife. And now wey e be say my pikin dey look for every means to take see how e wan take balance everything, make him and him wife wey dem dey call May Edochie come fit dey collabo. That is if May go allow. He don dey try her best since dey talk to May on the ground so that May go fit allow make Yul Edochie at least still get one or two words with her. Hey, say the family of May Edochie don give them ultimatum. Now, na im come dey think am say, all right, make e try her best with her own power, take see how she go fit take make things work out. Now wey e be say pastor don talk am say Judy Austin say and im mama say dem create otumokpo wey dem take belleful Yul Edochie. Na im make her she come tell Judy Austin and Yul Edochie say make dem share garri, make Judy Austin dey her own, make Yul dey im own. Now wey e be say Yul don dey for Lagos for some few weeks now, wey e be say things don dey finally dey work out for am small small. Yul don begin dey pray, e don begin dey fast, not knowing say Judy Austin get her agenda to go rent house for Ajah, collect Yul Edochie bank card as a gbaba wey she be. As she dey gbab husband, na so she still dey gbab person credit card. No be small thing o. Na im Judy Austin come go collect the credit card, wan take go rent house for Ajah, wey come be say the matter come burst everywhere, come dey for internet. Now wey the man don tell Judy Austin and the mama say make dem come pay 5 million, if not, e go carry dem go court. Country people, na the mother of Yul Edochie dey tell Judy Austin now say, so now you dey tell my son make e come pay 5 million for wetin you go do. No be you come carry my pikin bank card? We can also give you woto woto with kirikiri for that. If not because of the son wey you say you get for my pikin, I for by myself sue you for this thing. So right now, you don begin dey cause another kasala between Yul Edochie and May Edochie with the words wey you go tell person, make the person go tell May. You dey lie for my pikin head. If I know say na so e go be. Yes, so me too, I know that this is how it will end, because I've said it countless times that people like this, at the end of the day, when the man tries to leave them, they will come to see what they can use to exonerate or blackmail that man, in the sense that trying to paint the man bad now for the wife, oh, as in the person that they are claiming or showing to that person that they are the best. Now, when they see that the man has finally refused them, they will now have to turn around to see what they can say to kind of make that woman feel like the man has always criticized or condemned the wife to the side chick. You understand? So that is the type of thing that Judy Austin is doing right now. So my country people, this is another wonderful step that the mother of Yul Edochie is taking. Oh, now she is the only one that can come into this picture, and she's doing it brilliantly. Now she has asked the mother and brother of Judy Austin to stay away from her family because they are really causing a lot. She said that the brother of Judy Austin, for even saying that he's coming to give May woto woto, that he should mind his speech. If not, he will have himself to blame. As for Judy Austin, she is telling Judy Austin categorically that she should deal with every bills that she needed to pay concerning that landlord in Ajah, that her son will not pay a dime, and that she has specifically told Judy Austin, eyeball to eyeball, that she's not welcome in the Edochies. That look at the way she has dragged their name on the ground. That their name now, e don turn to wetin dey run poto poto for social media. Hey, hey, oh my ogbonge people, they say Judy Austin come begin form crocodile tears. Now the mother of Yul Edochie come tell Judy Austin say, e no concern me. Ever since you've stepped your feet to this house, knowing very well that my son was married, I personally told you that it will not work, that I do not support or entertain anything called polygamy. She said that she specifically told Judy Austin from the onset. So Judy Austin, that anything that she sees, that she should deal with it. Judy Austin now said that it is Yul that came for her, that she did not force herself on Yul. Yul promised her that he will be there for her anytime, any day, that he will never allow anybody to bring her down. So now that things is beginning to fall apart, she expects Yul to do the right thing. So the mother of Yul Edochie now told Judy Austin that as it is now, that thing that she thinks that she has done to her son, that the pastor has already broken everything, that it's not going to work out anymore, that Judy Austin knew from the onset that his son was married, but she deliberately wanted to come me. Look at the way she has made people to begin to think that they are bad. And that Judy Austin should stop lying, that she dey lie. Why she go dey lie? Say everything, say Yul tell am something. Those things wey she talk, say Yul tell am. How is it true? Just because Yul has refused to give you that money, now you have turned everything around just to make my son feel say na he can be the bad person. My country people, it's not a small something, oh. Mama Judy Austin now come begin dey tell the mother of Yul Edochie say she no write letter come call Yul for her, say make come follow her daughter, oh. Say na Yul na him come to her, tell am say he love him daughter. So now, because say that pastor don come talk something, which means that they believe the pastor say yes, say dem get wetin dem do. Now the mother of Yul Edochie tell am say, abeg, make dem leave his son at the moment alone. I come be like, which one be at the moment? Tell them make dem leave her completely. Tell them make dem stay away, because like this now, look at the way the media dey go about with Yul Edochie matter. E no gree comot for ground because Yul Edochie, e dey make things worse every day. Why not just put a stop to this whole thing? The mother of Yul Edochie can do it, including the sister, they can also do it. Let them put a stop to Judy Austin and her mother. The mother of Judy Austin come dey talk o, e say there is nothing they can do about it. Na the mother of Yul Edochie come tell am say, "I cannot come here to bang words with you. I don pass this stage. All I know that I'm telling you that if this thing pass like this, I go have to use legal action." Now say, eh, legal action wey be say make dey use, wey be say Pete Edochie was not in support. Even you before, we no support. But now, everybody want dey take legal action. Is it that really something is not involved that you will stand to lose a very big thing? I don't know, my country people. So now, the mother of Judy Austin now dey tell Judy Austin say, "You see now, see the kind family wey you come go into, all because of say Yul Edochie dey tell you say he love you, and you come true true believe am. Look am now, look at the way the mother is talking." My country people, no be small thing o. Now say Judy Austin cannot reap from where she did not sow. Oh yes, let her go and meet Mr. Obasi. Now the mother of Yul Edochie don tell am say everything wey she talk say Yul tell am say na lie, because she don go confirm am from Yul Edochie mouth. Yul say he did not tell her such a thing. That Judy Austin just dey look for wetin she wan talk so that e go take spoil May belle. May no come happy. May go come dey feel say maybe he really go talk those kind thing, and nobody go fit still blame May o. For me, I don't think anybody will blame May, because na wetin person no hear, e no dey pain you for belle, but wetin you hear for your ear, na dey pain you for your belle. You dey understand me now? So if May hear that kind of thing come vex, I go understand. But me too, I go still use this medium take pass my own message to May say, at this point, anything wey Judy Austin get to talk, wey you don hear for your ear, no let am pain you, because Judy Austin wan make e pain you. E go even add salt, add Maggi, join am, make e for take pain you, because now her table don turn. Country people, the mother of Yul Edochie has asked Judy Austin to pay her 5 million by herself and leave her son for the now and stop using those words that she said to May, saying that is her son that told her that she should stop it, that everything is a lie. If she doesn't stop, that she will finally use her profession on Judy Austin. Now I say wahala not too much. I need to bring this up for my ogbonge audience. Make una still hear the matter o. Wahala, they say no dey finish. Why e come be say the mother of Yul Edochie, na now e come know say wan go take action? Na that one I mean no know, because her action na just once in a while. Why they no just take a very full action? Make e be say they publicly come out and they denounce these people. Tell Judy Austin say stay your own. Whether you like am or not o, stay your own, everybody dey your own. Since you don fit stay for Lagos for how many weeks now, why not just make it happen? Because na pastor na him talk am say Judy Austin put otumokpo for Yul body, put am for him food. Why not just stop this whole thing so that Judy Austin no go still go belleful Yul Edochie again with another powerful otumokpo? My country people, I don't know what you guys think about this matter. Drop your constructive opinions and tell me what you think about it. I will catch you guys in my next one. It's Patience Blogs. Una bye bye yo.